Étrange rencontre. M'étant évadé du champ de bataille, semblait-il, je m'enfonçais au bout d'un profond et sombre tunnel creusé, il y a longtemps, dans les granites qu'avaient troués des guerres titaniques. Là aussi gémissait cependant un enchevêtrement de dormeurs, trop loin plongés dans leur méditation où la mort pourrait être réveillée. Or, comme je les aiguillonnais, l'un d'eux sursauta, me fixant de son regard empreint de pitié et de reconnaissance, et leva de détresse les mains comme pour me bénir. À son sourire, je reconnus la salle grise où nous nous trouvions. À son sourire mort, je sus que nous étions en enfer. Il avait le visage granulé d'un millier de plaies, et cependant le sang ne coulait pas de la terre au-dessus. Nul bruit sourd d'aucun canon, nul gémissement ne s'entendait dans aucune cheminée. « Étrange ami, lui dis-je, il n'y a aucune raison de pleurer ici. »« Aucune, me répondit-il, hormis les années détruites, l'absence d'espoir, car les espoirs que tu avais faisaient ma vie aussi. J'étais un chasseur fou de la beauté sauvage et folle qui est au monde, et ne se calme ni dans les yeux, ni les cheveux tressés, mais se moque du passage régulier des heures, et qui, quand elles souffrent, souffre plus richement qu'ici-bas. Car les hommes eussent alors pu rire de ma joie, et de mes pleurs quelque chose fut demeuré qui désormais doit mourir, cette vérité secrète, la pitié de la guerre, la pitié que la guerre instille en nous. Désormais les hommes se contenteront de nos ruines, ou bien mécontents s'échaufferont le sang qu'ils répandront. Ils auront la vitesse d'éclair de la tigresse, aucun rompre à l'errant, même voyageant à contresens du progrès. J'avais le courage et j'avais le mystère, j'avais la sagesse et j'avais la maîtrise, suffisante pour ne pas suivre la marche de ce monde, en retraite au fort de vaines citadelles sans murailles. Et puis quand un excès de sang aurait bloqué les roues de leurs chariots, je me fusse proposé de les laver dans l'eau douce des puits avec des vérités trop profondes pour la souillure. J'eusse engagé mes forces sans la moindre réserve, autrement que par des plaies, autrement qu'au seuil des guerres, des fronts humains saignèrent où il n'y eut jamais de plaies. Mon ami, je suis l'ennemi que tu as tué. Je t'ai reconnu dans le noir au froncement de tes sourcils. Hier, à la seconde où tu me transperçais à mort, j'ai voulu esquiver. Mes mains étaient froides de dégoût. Allons, endormons-nous.